Aba baaribatisa ebigyere okuruga omu maka gaabo mpaka aha ofiisi y'omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Kiruhura obwo barikumworeka ebizibu ebi barikurabamu ahabw'obutagira sitampu ya chairman w'entebe y'okubanza. Ninshomesa abaana, ninkora ebi abantu bakora ahabw'okuba ku nkuba niinyenda kuza kurya akarooni mbura sitampu baginyima rooni. Abantu ab'okugura omu maseera omwe barikuba nibenda amapoloti nooreeba egi ni tawuni kanso babura sitampu. Bakiba nooyenda ku sitampu kugira ngu muheereze emitwaro 50 nari 20 aije abateerereho sitampu. Hati ekyo nikyo kitutamire munonga hati mbwenu nitwenda kutushorooza sente. Ekyo ekirikureetera okweyanga n'okushanga ngu nooyenda kugura poloti, yes waagifunire, waafunire diiri yaawe ya poloti kwonka tokurahika kugifuna ahabw'enshonga nooyenda sitampu. Noozayo takugikuheereza n'obu bwakuba ariyo kandi nabwo kumushangayo nabwo nikiija bwija. Tokumushangayo nari omu disiturikiti ezindi. Tokumuteerera simu ngu yaagikwata yaagikwata akahurira ngu noonda nanka egi, noonda sitampu takubaasa kugikuheereza. Rucwere Cypriano ori Vice Chairperson w'entebe y'okubanza owa seera egi yashoborora oku Murinda Sam owabaire ari Chairperson w'entebe y'okubanza owa seeru yaabo yatwaire sitampu ya seeru kandi akaguma nashaba abantu sente z'okubakorera aha bizibu byabo. Kwonka ebizibu byaitu ebi twine, omushaija kubura na sitampu yamara omwaka abantu nibaborooga hariho okwijurira. Hati ku bakumerera obutare nibaija banyetura nti nyowe tinyine sitampu. Kwihaho ninkoragana namwe na seera endiijo abaine sitampu muteerere esimu nti ozeyo ogire ota babakorere. Ekizibu aha kifiire ku orikuza kubuuza ente nizeribatira nibateereramu amaizi amatafaari gari omwo nibateerera omu maizi. So ku orikubuuza babuuza nyowe abantu manya hati banfunye bambuuze nti nyowe manya tokuza aha rutaro otaine mbundu so now ngira nti ok nti mbwenu byabaire bita reka tuze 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 omu abakutukiraho batushoboorore. Bwanyima y'okuhika aha ofiisi ya rdc omu disiturikiti ya Kiruhura, omuhwezi wa rdc Asaba David Nkojo yaahamiza abatuuragye aba enshonga yaabo ku yaagihurira kandi ku erikuza kukorwaho omu bwire butari bwingi. Extortinga sente mu bantu we are going to handle it we are going to handle it the good thing mwatugambira obujurizi twija kumweta atusoborre. Omu muringo nigwo gumwe, Nkojo yayongyera yashaba abeebembezi boona Okurekyera aho kukozesa kubi ebikwato bya gavumenti ahabw'okuba n'eby'abantu tibya za ofiisi ezo kwonka. Omuntu tari nyowe mwamuronzire, nitwetaaga omuntu owarukukorra abantu, titukwetaaga omuntu owarukwiba abantu. Ebyo nibyo biremeseze enkurakurana. So I promise. Abaturagye aba nibagira ngu Murinda Sam owabaire ari chairperson w'entebe y'okubanza ahabwa seeru yaabo akafurika na sitampu ya seeru kandi obwahati baaza kutunga obuhwezi oburikwetengyesa sitampu ya chairman w'entebe y'okubanza nikyetengyesa kumushanga Lyantonde ahi yaafurikiire ekikwetengyesa sente nyingi. Amakuru aga gashakwa Job Kato ahabwa Sky TV ag'enshonga.